Inche Donya, Vuna woman rep ya Kisii County. Na chaka wonchokana na county John constituency. Eki kiagera na wonchokana na enare goika bantu baitange bante bye mechando yabo chibese chetombono chigosoka egera bangina baito bakoreki banyora amachi naroro muronda akoboli naki inkyo gotichorera abantu chinda einere gastu agochorete gotichora chinda taliere gasie woman rep ekero gutara kwanyoro omonto abate chinda no bwate rioge galime igoko motiga gakweyagi no manyeto motorire chinda oromo gaka no mongina botuko gaste era koreke nyombe yo bone kero komentegesa kungo saringe nigo mama county chinda igo korongo treat ekeronde fuli parliament igo kuoga mbatebya bananchi barosire nechi biliechi obogima bwa kongire tigamba tebi ganto chandekerete abantu baito ba Kisii County esababu to chandekerete policies cha Kenya tsire wrong ama naigure mna mogoteba mama county tigaba nomba tebi leaders bonsi ba Kisii County omongina nero korenta abantu amo omongina nero kobeka liberera bosene timo manyete mongina tanya goso asegi ya bagaka lirimba tebetie kene kya mangana omongina gakobe komorembe esokoro yane asirete Timoteo yaro na bante betigo omorembe gobwete gento kende yonsi. No wonder as your woman representative I will fight for you before the floor of the house. No nyaka bana liria renge bunge ngorwana renga and they will tell you onyento korwana korubunge toro kyobo balimo bunge abante bako bakorere abosoli igonche ngari baga neke mbere ege front dalibo abane sabo limbarwanere ko parliament moko iguna akirire motere mama county there is nothing you are doing maibule igoge ntoko basaba bantu baito ba Kisii County omarembe gobwete kererento abara ibaite toko ba support kwa vyovyote vile na kile kogera tolega iga Mondo ta kogera nto support ya bara ibaito at any particular time.